Kristu bø̀ngnù taqkèní shóngshø̀ng we pèmè nv̀mchv̀ng maq shvngbe svng pà mvrá yv̀lvbán nø 28 lvbán wa we svng nøngmaq høq bya íe. Rø dø we gvray dvbùshv̀ng mòngkà nø Luka lèga 17 tut 11 cì kèní 19 cì høq íe. Shóngshø̀ng we pèmè nv̀mchv̀ng maq nøngmaq vsvng lvpat yv́ng nø oqà wa shá we vsvng rì svng nø nøngmaq shóngshì we lòng svng nøngmaq dvdvm lúnshìe. Vdè nùmnvng rì vdè svng dvbang we rvtø̀ taq oqà wa nø nøngmaq shø̀ne. Ang cǿngcè rì ínìgø vdè óng pèmè rì kaq kadvgvp gø oqà wa nø shø̀nò. Gvray kaq nøngmaq ní vrv́m rvtø̀ taq gvray jejú rì svng nøngmaq shvgo nø nø gvray kaq oqà wa nø shø̀n we tvrà v̄le. Oqà wa shá we nøt nvrø̀m nø gvray mv́ldv̀ng gø vsvng mv́ldv̀ng yv́ng gø vpǿ tvng we nøt nvrø̀m í we svng nøngmaq shá lúnshìe. Dvni mòngkà yv́ng mv̀nggvng vnà nvng zā we vsvng 10 gǿ svng vkàngpè Yesuí dvbā nò nø we 10 gǿ taqkèní tiq gǿ wa vkàngpè Yesu lvp svng poshì nø di nø kø̀mkøpshì sórí gvray kaq oqà wa nø shvgo nò lòng svng nøngmaq yv́ng mòngkà yv́ng yv́ng lúnshì we tvrà íe. Vkàngpè Yesuí nøngmaq svng dèshá èzāshà wa nø mv̀nggvng vgvp we vsvng 10 gǿ nø Yesu svng røtò. Wervtø̀ taq angmaq svng Yesuí shvrūngshúrì svng èdínøng nø namaq góng dètv̄nshìnøng wa nø Yesuí shø̀n rvtø̀ taq angmaq nø shvrūngshúrì svng di we rvtø̀ taq lv̄mmo yv́ng angmaqó mv̀nggvng rì nø shèyá mì dvbāná mì wa nø mòngkà yv́ng nøngmaq yv́ng lúnshì we tvrà íe. Yadø dvbānv́m we rvtø̀ taq Samaritan vsvng tiq gǿ nø Yesu svng di nø kø̀mkøpshì nø oqà wa nø shø̀n nò lòng svng nøngmaq mòngkà yv́ng nøngmaq yv́ng lúnshì we tvrà íe. Shóngshø̀ng we pèmè nv̀mchv̀ng maq yv́ng mòngkà svng nøngmaq dvdvm rvtø̀ taq Lukaí nø kadvgvp gø angó dvbùshv̀ng mòngkà svng mvré cà we shóngnøt tvrà gvrayó shóngnøt mvré cà nøt svng dvtan we mòngkà rì svng kadvgvp gø nøngmaq yv́ng lúnshì we tvrà íe. Vrá nø Luka dvbùshv̀ng mòngkà yv́ng nø gvrayí mvrà chutò rì nvng mvrà chut vhǿm we rì dvbān vhǿm we rì gvray nvng vzǿmshì we tvrà rì svng téwa angí nø dvtan nò lòng svng nøngmaq yv́ng lúnshì. Vrá nø Lukaí nø Juda vsvng rì dvpvt gø mòngkà svng gao dø tiqdvchá Juda vsvng mví we wv̀ngzà rì dvpvt gvray nø wv̀ngzà rì svng gø shóngshì we gvray íe, mvré cà we gvray íe wa nø dvtanshì we mòngkà svng Luka lèkà yv́ng nøngmaq vrv́m yv́ng lúnshì we tvrà v̄le. Inìnø mv̀nggvng vnà nø kapv̀n lvjø̄m í ma wa we svng nøngmaq dvdvm rvtø̀ taq mv̀nggvng vnà wa we lòng nø mvrà svng dvtan nò lòng svng gø íe. Mvrà taqkèní shíe wa we lòng svng dvtanshì we lvjø̄m gø íe wa we svng nøngmaq dvdvm lúnshì. Vrá nø mv̀nggvng vnà nø mv̀nggvng vnà vgvp we lòng nø mvrà nvng vløpshì we vsvng shvlutshì mvlún we vsvng rì svng gø dvtanshì we lòng íe. Wervt nø yadø mv̀nggvng vgvp we mvrà taqkèní shvlutshì mvlún we rì nø gvray kaq vkàngpèá nøngmaq svng dèshá èzāshà wa nø røtò nøt língshì we rvtø̀ vrv́m nø gvrayí nø dvbān we mvré cà we gvray íe wa we svng Lukaí yadø dvtan nò lòng svng nøngmaq yv́ng lúnshì we tvrà íe. Wervt nø vsvng nø zā we rvtø̀ taq dvshà mvhøt vhǿm we rvtø̀ vrv́m yv́ng nø gvray kaq vkàngpèá nøngmaq svng dvshá èzāshà wa nø nøngmaq vjú røtshì we tvrà gø v̄le wa we svng nøngmaq yadø dvdvm lúnshì. Wervt nø mv̀nggvng vnà vgvp we rì nø dvshà mvhøt vhǿm we rvt nø gvray nvng vrúm we rì íe wa we svng gø nøngmaq dvdvm lúnshì we tvrà íe. Pàwalv́m rvt nø wedø mv̀nggvng vgvp we vsvng rì svng nø vsvng lipung taqkèní mvshúngshì we vsvng lipung vdùng yv́ng vsvng rì nvng tiqrá vl mvlúnshì we rì íe. Wervt nø vkàngpè Yesuí shvrūngshúrì svng dètv́nnøng wa nø shø̀nò. Shvrūngshúrìí nø yadø mv̀nggvng vgvp we rì svng yadø nø mvshvn mvshé we angmaq nø mvshvn mvshé we rì íe. Wervt nø vsvng lipung yv́ng vl mvdaq wa nø shvrūngshúrìí yadø shø̀n rvt nø angmaq svng shvrūngshúrì svng dètv́nò dètv́nshìnøng wa nø shø̀nò. Pàwalv́m nø vsvng í dvbān mvlún we yà mv̀nggvng vnà nvng vbúng we mvrà rì svng chut we vkàngpè Yesu wa we Kristu pè nø namaq vdùng yv́ng høq rá wa we svng yadø dvtan lúnlv́m dvpvt gø vkàngpè Yesuí yadø mv̀nggvng vnà vgvp we svng dvbānò wa we svng nøngmaq dvdvm lúnshìe. Wervt nø vsvng lipung nvng vrúm we wa we lòng nø gvrayó mvré cà nøt svng gvrayó shóngnøt svng shóngshì we rì íe. Wedø í we gvray shóngnøt svng màhǿm we gvray shóngnøt svng mvlún we yadø mv̀nggvng mvrà rvt nø vrúm we rì gø dvshà mvhøt vhǿm we tiqpv̀n íe wa we svng dvdvm lúnshìe. Vrá nø gvray nvng vrúm we rì nø téwa dvshà mvhøt vhǿm we tvrà íe. Wedø ínìgø Gvray nvng nishì we rì, Gvray lap svng poshì we rì, nøt língshì nø Gvray nøt svng cv́n døng we rì nø, Gvray kaq lú nò rì nø, shvngbe mvdv̀m yv́ng vpǿ tvng we tvrà tiq lòng høq íe. Wa we svng nøngmaq dvdvm lúnshì we tvrà íe. Polu nø, dvzv́r Polu nø, Gvray dvbùshv̀ng mòngkà dvtán we rvtø̀ taq, Gvray ó mòngkà rvt døngman we tvrà rvt nø ang kaq tūng yv́ng zá ngò rvtø̀ ínìgø, Polu nø kadø shø̀n ma, ngà nø ngà ó shagóng svng wa tūng yv́ng záng lú nò. Ínìgø Gvray mòngkà nø shvlutshì we mòngkà íe. Ngà nø Gvray mvdv̀m yv́ng nø shvlutshì we Gvray ó dvzv́r pè íe wa nø shø̀n ò lòng svng 2 Timoti lèga 2 tut 8 ciq kèní 13 ciq høq nøngmaq yv́ng lúnshì we tvrà íe. Wervt nø Gvray nvng vrúng we tvrà nø mvrà íe. Ínìgø Gvray nvng nishì we, Gvray kaq lún we tvrà nø jejú lòng íe, shvlutshì we tvrà íe. Wa we svng gø ya mvnggvng vgvp we rì svng dvbān we taqkèní dvdvm lúnshìe. Wedø í we taqkèní mvnggvng vnà dvbān we rì taqkèní Samaritan wa we vsvng tiq pè nø, wvngzà pè nø, Gvray kaq Yesu kaq oqà wa nø shø̀n ò lòng íe. Yalòng nø Gvrayí nø Yesuí dvkvt rá røt rvtø̀ taq dvbānshì we svng nø tiqsè gø íe, dvgá dvgø̀ gø nø kayv́ng dì dì ma wa nø shø̀n ò. Ínìnø ya mvnggvng vnà taqkèní dvbān we rvt nø Gvray kaq oqà wa we pè nø dìkvt rá Vkàngpè Yesu svng høq we rvtø̀ taq ang nø køngkøpshì nø oqà wae. Welòng svng Yesuí kadø shø̀n ma, èbung nø èlòvm, nà kv́mnøt ní nà svng dvbān bøà wa nø shø̀n ò. Ya mvnggvng taqkèní dvbānshì we pè nø Vkàngpè Yesu svng oqà wa nø shø̀n ò. Rvt nø ang nø shagóng yv́ng vl we vnà dvshà mvhøt dvbān we mvdv̀m pvlàcè yv́ng vl we vnà, shì dvzv́r we vnà, pvlàcè vnà rì svng dvbān ò nø chutsháng we gv̀nshaq lún ò tvrà íe. Wa we svng nøngmaq yadø dvdvm lúnshì we tvrà íe. Gvrayí nø nøngmaq Gvray yv́ng kèní jejú rì vtō lún ò rvt nø Gvray kaq kadvgvp mvdvgvp gø ang kaq nøngmaq oqà walv́m dvpvt pø̀yá pø̀shøp rì zílv́m dvpvt Gvray nø dvdvmshì we nø mví. Ínìgø Gvray nø oqà wáshá we nøt mvcø̀n, oqà wáshá we vsvng rì svng kadvgvp gø dvbù we shóngshì wa we svng nøngmaq dvdvm lúnshì we tvrà íe. 2 Koqkv́m lèga 5 tut 14 ciq kèní 17 ciq yv́ng gø Naman wa we pè gø ang nø mvnggvng vnà gvp we ínìgø kàdvtut shú pè ó kà svng kv́m rvt nø ang nø tì yv́ng wedø shvngøt kvt tì zv́lshì taqkèní mvnggvng vnà dvbānshì nø lv̀ngdø̀m nø oqà wa nø nøngmaq mòngkà yv́ng yadø yv́ng lúnshì we tvrà íe. Gvray kaq oqà dvbānshì lún we rvt gø Gvray jejú vtō lún we rvt gø oqà wáshá we rvtø̀ taq shagóng taqkèní shagóng yv́ng nøngmaq lvpat yv́ng rà we jejú rì gø lúnshì we dì dvdvchá pvlàcè dvpvt jejú rì gø lúnshìe. Yalòng nø Gvray mvdv̀m yv́ng vpǿ tvng we tvrà tiq lòng íe. Wa we svng nøngmaq dvdvm lúnshì we tvrà íe. Gvray kaq kadvgvp mvdvgvp gø oqà wa we tvrà nø shvlá tvng we tvrà íe. Vrá nø nøngmaq vnvm vchvng rì svng gø, nøngmaq pèmè vnvm vchvng rì svng, shvngbe svng gø, vsvng kaq gø oqà wáshá we nøt rø̀m svng Gvray nø shóngshìe. Wa we svng mòngkà taqkèní dvdvm lúnshì we tvrà íe. Vní ciq yv́ng nø èbúngshì, èbúng nø èdivm, èlòvm wa nø Vkàngpè Yesuí shø̀n ò lòng íe. Yalòng nø nøngmaq kv́mshì we cø̀ncè rì kadvgvp mvdvgvp gø mvrà yv́ng vløpshì we rvtø̀ ínìgø nøngmaq mvkøp mvcøp we rvtø̀ taq ínìgø búngshì nø Gvray kaq lolv́m dvpvt, Gvray kaq dilv́m dvpvt íe. Dvbānshì we vsvng lipung svng búngshì nø dilv́m dvpvt íe. Dvbānshì we tvrà, Gvray mòngkà lúnshì we tvrà, Gvray kaq shvgōnshì we tvrà, noqngø̀m chø̀m we svng dilv́m dvpvt íe. Júrøtshì we tvrà svng dilv́m dvpvt íe. Tiq gǿ nvng tiq gǿ shóngshì we mvré cà we vsvng lipung yv́ng dilv́m dvpvt gø nøngmaq dvdvm lúnshì we tvrà íe. Pàwalv́m vní nø yarvtø̀ taq nøngmaq nø búngshì nø di we rvtø̀ taq, lo we rvtø̀ taq, tiq gǿ nvng tiq gǿ mvshúngshì we, gvyaq dvzv́lshì we lipung rì svng di we lòng svng nøngmaq yv́ng lúnshì we tvrà íe. Pvlacè shvmvng dvzá ro, shagóng shvmvng dvzá ro, shagóng rì gvyaq dvzá ro lipung yv́ng høq we tvrà rì v̄le. Nøngmaq zìlv̀ngré rì mèmè nø yarvtø̀ taq v́mlv́m aqlv́m mvgv́m mvshvla we tvrà rì wedø í we lipung svng búngshì nø die. Welòng taqkèní shagóng gø gvyaqshì mvnshì we tvrà yv́ng lúnshìe. Tiqwà nø byo we vbyo bá laqsa nø kèdididi í we mvgv́m mvshvla we svng búngshì nø die. Yadø í we tvrà svng Gvray nø shóngshì we mv-í nø Gvray lap svng poshì we, dvbvnshì we tvrà svng dishì we, búngshì nø di we tvrà svng Gvray nø shóngshì wa we svng nøngmaq dvdvm lúnshì we tvrà íe. Gvray angmè Maria nø muqlàng dvzv́rí nà nø cv̀mré tiq gø bung shø̀ taqe wa nø shø̀ nò mungkà svng lú nø tø̀ taq ang nø búngshì nø angnv̄m mè Elizabeth svng dí nø Gvray ó shànshér we dvbùshv̀ng mungkà svng dvtá nò wa nø Luka lèka 1 tut 39 cì yv́ng nøngmaq yv́ng lúnshì we tvrà íe. Vmv́ngá mø we nòngdùm pè gø nøt língshì we mèpvng angpè svng búngshì nø lo nø angpè ó shóngnøt svng vtō lú nò wa nø Luka lèka 15 tut 18 cì yv́ng nøngmaq yv́ng lúnshì we tvrà íe. Yamungkà svng dvdvm nø tø̀ taq Gvray nø oqà wa shá we nøt mvcø̀n nøt mvrø̀m rì svng kadvgvp gø shóngshì we dø tiqchá oqà wa we bv̀nlì shvngbe vrv́m nø Gvray mòngzø̀ vl we bv̀nlì íe. Nøngmaq búngshì nø di we dø tø̀ taq Gvray lap svng die, Gvray mungkà táshì we lap svng die, dvban we tvrà svng die, shóngshì we mvré cà we vsvng lipung svng die wa we lòng svng nøngmaq yadø dvdvm lúnshì we tvrà íe. Shvngbe svng oqà.